Bonjour à toutes et à tous, mesdames et messieurs. Ravi de vous retrouver pour ce temps d'antenne consacré à ce flash d'information. Et pour débuter, une délégation d'officiers burkinabés conduite par le commandant des opérations du Théâtre national, le lieutenant-colonel Yves Didier Bamouni, s'est rendue le vendredi 22 avril dernier à Bamako, dans la capitale malienne. L'objectif de la mission, selon le chef d'escadron Serge Thierry Kendrebego, était de rappeler aux voisins et partenaires maliens que les deux pays ont les mêmes problèmes de sécurité et le même ennemi, ce qui nécessite une solidarité pour relever les défis qui se posent aux deux pays. La délégation burkinabé a réaffirmé la volonté de l'État burkinabé à poursuivre la coopération militaire et sécuritaire avec le Mali et de la renforcer, notamment avec l'intensification des opérations sur le terrain. Et sécurité toujours, une centaine de terroristes ont été neutralisés et au moins 40 suspects interpellés, deux bases logistiques détruites, une base terroriste démantelée, de l'armement et des munitions saisies ou détruits, des dizaines de fûts de carburant saisis, des moyens roulants saisis ou détruits, des produits prohibés et du matériel pour la fabrication d'engins explosifs saisis ou détruits. C'est le bilan humain et matériel de l'opération Tanli 3 qui s'est déroulée du 2 au 25 avril 2022. C'est une opération conjointement menée par les forces armées burkinabées et nigériennes aux frontières des deux pays, dont la base était installée à Dori, dans le Sahel. Et du sport pour poursuivre. Le ministère en charge des sports a suspendu le processus du recrutement du nouveau sélectionneur à la tête des Étalons, Hubert Velud. Les motivations de cette suspension ne sont pas encore connues. Selon certaines sources, le département de Waboudrabo, chargé de payer le nouveau sélectionneur, reproche au département dirigé par Lazare Bancé, donc la FBF, de n'avoir pas respecté le processus normal du recrutement. Le remplaçant de Kamou Malo, qui était attendu demain à Ouagadougou pour la signature effective de son contrat, va devoir patienter. Et avant de nous quitter, cette triste nouvelle. L'ancien directeur général de l'Office national de l'eau et de l'assainissement, ONEA, Gandaogo Frédéric François Kaboré, est décédé hier à Ouagadougou des suites de maladies. De formation ingénieur spécialisé en qualité, hygiène, sécurité, environnement, il avait été nommé directeur général de l'ONEA le 28 mars 2018 et a pris sa retraite en janvier 2022. Paix à son âme. Et c'est ici que prend fin ce flash d'information. Ne quittez pas, dans un instant, la traduction en langue nationale mooré avec Solan Sawadogo. Saban Télévision get ba tõnd pʋʋsɛ fãa ne yibeoogd sõor yaa noog wakat leb n paamame tɩ dɩkd kɩba ne moor sẽn be d nusẽ koes-koese n na n pʋɩ ne yãd na n wilg lame tɩ Burkina Faso tẽngã naaba Paul Henri Damiba b yiisa sodala namse tɩ b kẽng Mali tẽngẽ wã arzũmã sẽn looga b tɩ sõsa ne Mali tẽngã naaba Asimi Goyita yaa sẽn kẽer ne yõ-koglgã yel-gɩt ninsa sẽn na n tẽmsã yiibã fãa n namsdẽ wã. Dɩl tẽmsã yiibã fãa wĩnga n bala tɩ zu-loɛɛ ning sẽn tar-ba yaa zu-loɛɛ yɛnga yaa yel-yenda bala n pak b fãa gill kɛpe. Dɩl tẽmsã yiib na namsme wĩnga n bala tɩ b na n kell n sõnga taab wotone n zab ne tãnsoab wẽnsã b me pãens sẽn tõe n tɛka. Wakat kãngã tɩ Burkina Faso sodaasa ad bãmb ne Niger sodaasa b kõo taab pãens wotone n sigl zabre n zab ne tãnsoab wẽnsã wotone yɩ sababu tɩ b paam tãnsoab wẽns sõs sẽn ta bãmb koabga n kʋ wotone. B yõga kẽer n na n tɩ kelge b paama b zagse la b mangas rãmb n sãame b wogsa b teedo b sẽn da solge n tar n tʋm buud toor-toore b leb n wʋka b kara-zĩ rãmba ra tɩ b ning tɩ essence rãmb b sẽn da bao zĩig n bĩnge b bũmb-pʋsdɩ teedo paam n wʋkame montɛya mobilsi leb n paas vẽen ka tegs wotone. Wingame tɩ tʋʋmã meng pʋgẽ yɩ wakato sodaasã sẽn kell n paam sõsga ne nin-buiidã wotone la b leb n dɩk rɩɩbo la tɩto n kõba Burkina Faso ka leb n paas Nizɛɛre. Dɩl zabrã b ra pʋda lame tɩ tã litoa yaa sẽn tara sẽn pisi me wotone la b sẽn kell n kẽ tʋʋmd pʋgẽ wotone t'a wʋm bi-kãensã tɩ dɩk n pʋɩt ne yã. Yẽ wɩsgd kibare d na n wilg lame tɩ ministère la ninga sẽn geta yẽ wɩsgrã yeel wotone wã bãng tɩ n rɩ tɩ bãmb na n yalsa wotone na kẽnd ninga sẽn dɩka n tɩ yãk bal karen-saam paal Hubert Velud na n kõ Burkina Faso étalon bal tõodbã. D pa mi sẽn yaa bũn ninga n kɩt tɩ b na n yals tʋʋmdã wotone wã yẽ la sã ne koeesd sẽn lagm n wʋm tẽngr tẽngr wotone wingame tɩ sẽn tog n gesba bal karen-saam paal la b yaooda yeel wotone wã bãmb wɩtame n wilgd n bala tɩ na kẽnd ninga la zar bãs ne poorẽ dãmbã sẽn dɩka n na n yãk bal karen-saambã a pa tũ soa ye. D me sʋkd d mens n get n yaa rẽ bɩ yaa bũmba to dell bal karen-saam paal la Hubert Velud bãmb da tog n tɩɩmsa wagdg kaane bee wotone n sĩib contrat wã rat n wilg tɩ n maan nug tiku tɩ kaseta yaa vẽenega dell bãmb na n togame n maag b yĩng nananda. Sũ-sãang koɛɛga d na n wilg lame tɩ sũ-sãang kãsenga kẽ ONEA tʋʋm noor wã Burkina Faso kaane bãng tɩ ONEA tʋʋm noorã tʋm-tʋm kʋdre n maan kaalem zaamẽ daarã yaa bãmb la woto tɩ neb tẽn-sʋka yaa Gãndaoog Frédéric François Kaboré b yɩ ONEA directeur général le n dɩk b vʋʋsem b ra tara sẽn ta yʋʋm 90 wotone yaa janvier wã meng sẽn loogã la b sẽn dɩk b vʋʋsmã dɩl d kota Wẽnde tɩ b maa tẽngã tɩ b gãande. Kiba kãensã n da be no-sɩm sãn-biisi d pʋʋs la barka n pʋʋs n zĩnd masin dãmb wã barka Wẽnna sõsgd laafɩ.